tingnan. Watch out! Impulse pa to Flashbang! galing ano. Uy, gogi ka! Target down! Ano man, hold lang guys. Kasi ano kasi ko yun. Nag-rush kasi sa kanya eh. Huling ko naman guys, ano. Get down, sniper! MC, mode na Changing lang mag, tayo. cover me! Ingat pre ah. Ay, buset. Di ko nakita. Sorry. It's okay. Brock, kung may ano, harap mo din. As Iron. Sa likod mo, Brox. Andyan. Sa may tangge kanina. Tangge ba yan? Basta. Sa A-side na. Jewelry ba yan? Sa jewelry ata. Sa may baba. Sa may parking lot. Ito. Right, bro. Alright. Ayun eh. Ayun, sabi ko. Ace! Nice work. Hey! Nilamangan mo ng isa yung kalaban natin kanina. Damn. 14. Damn. Hmm!